צו קענט איר זאגן אפאר ווערטער וועגן וואס איר האט געשאפן מיט אידיש אויף דער קאמפיוטער? יא, עס האט אנגעהויבן מיט מיט יארן צוריק ווען איך בין געווען אויף Circle Lodge איינמאל אויף מאמע לשון קאנפערענץ, און דארט איז געווען א איד וואס איז געווען א זעצער ביי פארווערטס, ער האט געהייסן דויטש, און ער האט מיר געזאגט אז ס'איז שווער צו ליינען קארעקטור ווייל די אלע שרייבערס האבן אייגענע לשונות, זיי האבן אייגענע ווערטער אוצרות און אויסלייגן. היינט צו טאג האט מען אן איינהייטליך אויסלייג אבער דעמאלט האט מען נישט געהאט, און ער האט געוואלט מען זאל מאכן א פראגראם וואס זאל האבן אין זיך די ווערטער וואס יעדער שרייבער, יעדער מחבר זאל נוצן, כדי מען זאל קענען זען אויף א וואונק ווען מען האט אויסגעלייגט עפעס וואס איז נישט ריכטיג. און דעמאלט האב איך אנגעהויבן שאפן א ווערטער רשימה. און פונעם ווערטער רשימה איז געווארן אסאך זאכן. די רשימה בלייבט ביז היינטיגן טאג, אפילו היינט האב איך עפעס אריינגעלייגט אין דעם. כמעט אלע וואך האב איך א געלעגנהייט אריינצולייגן נייע זאכן אין דער ווערטער רשימה, און פון דער רשימה האב איך געמאכט כלערליי זאכן. איך האב געשריבן די רשימה מיט א טראנסקריפציע, מיט מער ווייניגער ייוואו טראנסקריפציע, האב איך געדארפט א קאמפיוטער כלי וואס זאל קענען איבערוואנדלען פון מיין פון ייוואו טראנסקריפציע אין אנדערע פארמעס, און דאס איז געווען איינע פון די ערשטע פראגראמען, און דערנאך האב איך דאס געלייגט אויף אינטערנעץ, ווייל אין יענע צייטן, אין די גוטע אלטע צייטן פון די ניינצן אכציגער און ניינציגער, האט מען נאכנישט געהאט א קאדירונג וואס איז אנגענומען איבער דער וועלט פאר שפראכן אויף דער קאמפיוטער, אויף דעם קאמפיוטער. מען האט געהאט ASCII וואס איז געווען גוט אויף ענגליש, האט מען געהאט א צווייטע טייל וואס מען האט געמאכט באזונדער פאר רוסיש און א צווייטע טייל פאר העברעיש און א צווייטע טייל פאר גריכיש. מען האט געהאט בלויז א מעגליכקייט צו האבן צוויי שפראכן אין איין דאקומענט. און עס זענען געווען עטליכע קאנקורירנדיקע קאדירונגען פאר אידיש. איינער וואס איז געווען אויף Mac, איינער וואס איז געווען אויף PC, און איך האב באקומען טעקסטן פון מענטשן וואס האבן געוואלט איבערוואנדלען אין נאך א קאדירונג, האב איך געמאכט א פראגראם וואס זאל קענען די באזונדערע קאדירונגען פון די פון דער צווייטער טייל פון א קאדירונג סיסטעם, ווי איך האב געזאגט איז געווען בלויז צוויי טיילן, אבער שפעטער האט מען אנטוויקלט Unicode, אוניקאוד, און מיט דעם האט מען א מעגליכקייט צו שרייבן א דאקומענט מיט זייער אסאך שפראכן צוזאמען, און איך האב פארבעסערט מיין פראגראם מען זאל קענען נוצן Unicode, און דאס האב איך אלץ געשטעלט אויף אינטערנעץ ווען אינטערנעץ איז געווארן בנמצא, World Wide Web איז ערשט ארויסגעקומען אין 93, און שוין אין 95 מיין איך האב איך געשטעלט אויף אינטערנעץ די זאכן וואס איך האב שוין געקענט טון אויף דעם קאמפיוטער, אנדערע זאלן אויך קענען דאס טון. אויך פון מיין ווערטער רשימה האב איך אויסלייג קאנטראל פראגראמען וואס זאל ווייזן אז מען קען אריינשיקן א טעקסט און עס זאל ווייזן וואס זענען די ווערטער וואס זענען אומבאקאנט. אומבאקאנט קען מיינען נישט ריכטיג אויסגעלייגט, קען מיינען אז זיי זענען נישט אידישע ווערטער, קען מיינען אז זיי זענען גוטע אידישע ווערטער וואס איך האב נאכנישט אין דער רשימה. צוליב דעם האב איך געדארפט מאכן א פראגראם וואס זאל נעמען פון איין ווארט מאכן די אלע בייג פארמעס, למשל פון א ווערב, די ווערב זאג, שרייב איך אין מיין רשימה זאג, ס'איז א ווערב און עס איז א, ווי מען זאגט, א שוואכע ווערב, אויף דייטשישע שפראכן האט מען שטארקע און שוואכע ווערבן, די שוואכע ווערבן זענען אלעמאל אין פארטיציפ גע און ט, געזאגט. Okay, און איך שרייב בלויז די זאכן, וועט מיין פראגראם ארויס שיקן זאג, זאגסט, זאגסטו, זאגט, זאגן, געזאגט, געזאגטע, געזאגטער. ווייל א פארטיציפ קען אויך זיין אן אדיעקטיוו. געזאגטן, זאגנדיק, זאגנדיקער, זאגנדיקע, די אלע פארמעס וואס קענען קומען פון א ווערב, זענען אלע ארויס פון דער פראגראם כדי איך זאל קענען מאכן אן אויסלייג קאנטראל, ווייל מען קען נישט פאדערן אז אלע טעקסטן זאלן האבן זאגן און נישט זאגנדיקער. און אויך האב איך געדארפט מאכן אן אופן כדי צו באקומען אויף דער עקראן א טעקסט וואס מען קען דרוקן אויף פאפיר, און אין די ערשטע טעג איז PostScript, נאכשריפט, געווען זייער דערשפרייט, און דערנאכדעם PDF, האב איך אריינגעלייגט פעאיגקייטן אין דער פראגראם זי זאל קענען ארויסשיקן PDF פון א טעקסט אויך.